Film Raya and the Last Dragon memang dikabarkan sangat kental dengan budaya dari Asia Tenggara, termasuk Indonesia. Namun, tak hanya berlatar cerita legenda dan budaya dari Asia Tenggara, Raya and the Last Dragon ternyata juga banyak melibatkan aktor dan musisi Asia. Setelah sebelumnya Anggun Cipta Sasmi didapuk menjadi pengisi suara salah satu karakter, kini giliran lagu milik penyanyi asal Indonesia, Nicky Zevanya, menjadi pengisi soundtrack filmnya. Nicole Zevanya, atau lebih dikenal sebagai Nicky, menjadi salah satu artis yang akan mengiringi trailer terbaru film animasi Raya and the Last Dragon. Dalam trailer terbaru ini, Disney memilih lagu Warpaint yang dirilis Nicky pada tahun 2018. Kabar gembira tersebut disampaikan oleh Nicky dengan antusias lewat akun Instagramnya. Dalam caption, penyanyi penulis lagu sekaligus produser internasional asal Indonesia tersebut menuliskan, "Siapapun yang mengenalku pasti tahu bahwa aku dibesarkan dengan pengaruh Disney yang kuat. Hal ini memotivasiku dan membentuk tendensi musik dan kreativitas yang aku miliki. Untuk melihat sosok pejuang perempuan dari Asia Tenggara yang kuat dan mempresentasikan duniaku dalam sebuah film karya Disney Animation sangat melampaui mimpi-mimpiku. Tidak ada yang mampu mengalahkan hal ini selain keberadaan laguku dalam trailer ini." Lagu Warpaint sendiri merupakan single dari album kolaborasi Head in the Cloud di bawah naungan 88 Rising. Lagu Warpaint merupakan salah satu lagu yang masuk dalam album Zapir pada tahun 2018. Nicky juga merilis video musik Warpaint di YouTube dengan latar tempat di Vietnam. Lagu ini juga sempat dibawakan Nicky di atas panggung On Off Festival Jakarta pada 2018. Dragons can do that? Look how close my butt is to my head. It's gonna make digestion so much faster.